See the result here. I don't know why people are keep saying that I want to use lot of lemon to shine. Like, I don't understand. I'm telling you guys that I'm pregnant for lot of lemon, and you guys have Hello everyone, my people, wahala be like bicycle. Hey, hey. This one loud, like, seriously. Una remember this girl wey go act film with Lemon? She act film with Lemon. So Lemon come dey kiss am. They come even dey kiss am for ear, everything after the film. Una remember? The girl don cry come out now say Lemon don give am belle. Hey, my people, this one loud. The one wey dey even dey shock me inside be say this girl, film wey e follow Lemon act never come out, but belle don come out inside. My people, this one loud. Na wow for all those girls o. Eh? You no come see man now wey you wan follow, you no fit get boyfriend. She don still cry the way Joy, the side chick wey come dey talk anyhow now for social media now. The way that one take cry come out too. The same way na this one take cry come out now say don still get belle. Eh? Una no dey give una self respect. Like, una no get respect for una self. You now don still cry out now say you don carry belle now. My people, wetin come dey happen? Wetin dey happen to all those girls? These girls of nowadays, na wa for una. My people, the video dey o. I go put the video make una see am. More na me advise this Ugbeke looking funky girl. Eh? Film never come out, belle don come out inside. E dey look for who know Lemon house, make e go show am. Lemon wan talk say never see the video wey you dey do for am since. Na wow. Abi na because of this one na make you dey say make Joy and Mary come comot for your house. Because another girl wan come again. Lemon, this your John Thomas, they go soon cut am. Wey be say rubber go dey, condom, you no go fit use am. Raincoat dey, you no go fit use am. You dey use ordinary body dey sleep with different different girls, my people. Eh? I'll put the video make una see am. I'm gonna help me share this video. This video need to go viral. Bye everybody. Bye. See the result here. I don't know why people are keep saying that I want to use lot of lemon to shine. Like, I don't understand. I'm telling you guys that I'm pregnant for lot of lemon, and you guys have been asking me I should show you guys the proof. This, this. I'm telling lot of lemon to come out and say the truth. So today I decided to do the test. See, I'm going to run the pregnancy test right now. I'm going to run the test now so that you guys will see it yourself. Let it not look as if I'm lying. Just run this test. This is my baby. I'm going to use it now to run this test. The result is out now. I believe you can see. I'm telling you guys that I'm pregnant for load of lemon. I just want load of lemon to come out and take responsibility of this pregnancy. You can see the test, see the result here.